Sanamkela Avalanche of Grace, igama lam ndithenjiwe emolweni. Sizawufunda uYeremiya wesixhenxe namhlanje, kodwa phambi kokuba siye kuYeremiya wesixhenxe njalo ndifuna ukukhuthaza nje ukuphakamisa umoya wakho eyoba noba ujongene neyiphi imeko endleleni yakho yokholo, yima phezu kwelizwi likaThixo. Stand on the word of God, ulibhikise nalapha kuwe, ngoba utshilo uJob 22 verse 28 uthini? Uthi declare a thing, it shall be established. Le oyithethayo ngomlomo wakho iza kwenzeka. Singathandabuzi kulo nyaka, thina singalengi sithandabuzi. uYesu uyeza kaloku ngoku. Masithethe uLuke 19 verse 13 empilweni zethu. Uthi ndizawurhweba ade abuye uYesu Kristu. I shall occupy till Jesus comes. Into ethetha ntoni loo nto? Eyokuba uzawuqhubeka ngomsebenzi kaYehova, uzawuqhubeka uxelela abantu, winning souls for Jesus Christ, ngoba yeyona nto ayifunayo. Nayiphi into oyenzayo ke uzawubeka uYesu phambili. First priority uzawuba nguYehova. Noba kwewuphi umsebenzi uzawubeka uYehova phambili nelizwi lakhe phambili. Uzawuzisa abantu baze kuYesu Kristu, bangalahleki abantu, bangafeli ekuhluphekeni abantu. uYesu Kristu ekhona, umjiki wempilo zabantu. Ilizwi lesibini ozalithetha empilweni yakho ngoGenesis 22 verse 17 ethi, I shall possess the gates of my enemies. I shall possess the gates of my enemies. Njengoba sezicacaza kangaka nje, zicazaza kangaka, uYehova uthini kuthi? Uthi we shall possess their gates. Ithi amasango wabo sithi awazawapossess. Elesithathu, ilizwi oma ume phezu kwalo ulifunde futhi. Uzufunde zonke lezi scriptures zithathwe, ndikunike 3 today. uMatthew 16 verse 18 uthi njena, the gates of hell shall not prevail against my life. The gates of hell shall not prevail in my life. Nayiphina le eyisilingo, it shall not prevail in your life. Uthi it shall not happen, it shall not take place. Isaiah 7 verse 7. Ngaloo ndlela wenzeni? Ume kukholo lwakho, uthemba ilizwi ukudlula imeko ojongene nayo. God bless you. Lapho ngifuna ume kwilizwi kaThixo. Asiqhubeke ke siye kuYeremiya wesixhenxe ivesi yokuqala ithi, ilizwi lafika kuYeremiya. uYehova esithi kuYeremiya verse 2, yima esangweni lendlu kaYehova umemeze khona eli lizwi, uthi liveni ilizwi kaYehova. Uthi makaye ezicaweni ayoxelela abantu, athi liveni. Andithi aba bantu abayana babekhonza izithixo, babefana nathi, sicinga fana uba izithixo ama-idols azawusinceda. Ayisozasinceda. Sithi sijonge lena, sithi sihambe icawe ngapha, kodwa kwasifika ezindlini sifike sibe bhizi zizinto zelizwe, sibe bhizi zii-idols. uThixo uyayibona yonke le nto siyenza. Usijongele izinto sizenzayo, masiguqukeni. Uthi yima phaa phambi kwecawe, uthi liveni ilizwi likaYehova, nonke maYuda, nonke ma-South Africans. Uthi nonke maYuda angenayo ngala masango. Uthi abangena ngamasango ecawe besithi baye ecaweni njalo, ukuba nimnqule uYehova. La masango eningena kuwo esithi siyonqula uYehova kuwo. Uthi verse 3, uthi utsho uYehova wemikhosi, uThixo kaIsrayeli, ukuthi zilungiseni iindlela zenu nezenzo zenu, ukuze ndinibeke kule ndawo. Uthi uYehova kuthi, thetha nathi ngoku, uthi masilungiseni iindlela zethu nezenzo zethu.
Asilungiseni indlela zethu nezenzo zethu, indlela esenza ngayo izinto mayijike. Uthi uzawusiyeka uyahova. Andithi wayethepha wathi uzayitshabalalisa, uzawubayeka aba bazayokuthinjweni ngenxa yoba bakhonza izithixo nee-idols. Bayona abafuna ke futhi nento yokuthi njena uyahova abaxelele. Babengamfuni nalo Yeremiya, lo mprofethi engafuni nombona, bengafuni nayo leyo nto ethethwa nguyehova nayiphi yena bengasafuni. Uthi ke ngoku God is patient. Empilweni yam nawe ungabothi uyehova akasikhathalela, usabacenga nangoku noba bamrejecta bathini, umane ebuyela kuba athi jikani indlela enicinga ngayo nenenza ngayo izinto ninawugqiba niye ecaweni. Verse 4, musani ukukholosa ngamazwi ubuxoki ukuthi yitempile kaYehova, yitempile kaYehova, yitempile yona leyo, yitempile. Uthi masiye kube sithi nje ecaweni, itempile, sicinga fana uba itempile iza kusikhusela. Asikhuselwa itempile. Make simamele uYehova umnikazi wetempile. Verse 5, okanye ukuba nithe nazilungisa indlela zenu nezenzo zenu, ukuba nithe nikwenza okusesikweni phakathi komntu nommelwane wakhe, uthi anamcudisa owasemzini. Uthi uthethwa nathi, uthi masijonge indlela esenza ngayo izinto. Asijonge indlela singacudisa abantu, singazonda abantu inzondo. Le enzondo sizonda abantu, siphethe abantu kakubi, sisithi ilizwe lelethu. Uyehova masiyeke loo nto. Uthi singamcudisi owasemzini. Uthi nje iinkedama lezi sizijonge. Uthi abahlolokazi uyehova masibajonge, singabe sigwagwisa ukuthi sizaye ecaweni. Uthi kodwa njena kanti sizawuba ngaboni, iintliziyo zethu azikho ecaweni, iintliziyo zethu azikho kumnikazi wecawa. Never. Uthi uyehova uthi masijonge indlela esenza ngayo izinto, uthi masiphathe kakuhle abantu basemzini, asibaphathani. Eli lizwi likhulu lithetha nathi, South Africa lithetha nathi. Masiye kucudisa abasemzini neenkedama, masijonge iinkedama, singathi hayi iinkedama zizawujongwa yicawa. Ayingomsebenzi wabo bodwa, nathi thina bakholwayo singathi hayi iinkokheli zethu zizawujonga iinkedama. Thina kuqala nathi uba siyakholwa, we are believers, singamakholwa, masizijonge iinkedama, masijonge into esiyenzayo kubantu basemzini. Thetha nathi, asithi uthi abahlolokazi nabo bajongile, baphatheka kakuhle, iinidzi zabo amethi. Uthi aniliphalazi igazi elimsulwa kule ndawo. Uthi njena singabe sibulala abantu. Iindlela zobulala abantu zininzi ke, ukuphalaza igazi. Lezi zinto esizithetha ngemilomo, sibulala abantu, udestroy impilo yomntu, udestroy ifuture yakhe ngale nto oyithethayo. Wena usajonge, mhlawumbi usajonge ukuthi hayi asibulalanga abantu, kanti ulela ikamva lomntu ngento esithethayo. Uthi masijike indlela esithetha ngayo. Uthi masijike indlela esicinga ngayo nendlela esenza ngayo izinto yawo. Uthi singaphalazi igazi elimsulwa kule ndawo. Analandela Thixo bambi. Uthini masingalandeli oothixo bambi? Nangoku sasiwonisha masingalandeli oothixo bambi, masihambe siyokukhonza abanye oothixo, ukukhonza ii-idols. Hayi bo, nakwi-end times
singazikhohlisi we are serving uThixo nokukhwele. He's a jealous God. Singathi akaboni, uyabona. Asikwazi ukuthi siye ecaweni kanti sisenezinye indlela ezingamkholosini, ezingafuna ukuyawo. Kwi-end times akakho ongayaziyo into embi ayenza, akakho. Kunini kushunyayelwa, senza ngamabomu. Uba uthi usehamba ecaweni uhambe kanti usebhizi usaye kwabanye oothixo, uyathanda and njengoba uthanda nje uyabona. Ukuthi analandela oothixo bambi ukuba kube kubi kuni. Uthi kuzawuba kubi kuthi xa siqhubeka ngezi zinto esizenzayo ezokukhonza abanye oothixo, kuzawuba kubi. Uverse 7 uthi ndonibeka kule ndawo ezweni endalinika uyihlo kwasephakadini kuze kube sephakadini xa singazenzi izinto. Wayethetha nabo ukuthi yabona ke ngoku xa niphethe kakuhle abantu, ningachithi igazi elimsulwa, nina niguqukile kwiindlela zenu ezimbi, ufuna siguquke sibe obedient, repentance ne-obedience, simamele ilizwi lakhe, simamele into ayithethayo. Uba sike sayenza loo nto leyo, sawugqiba saba ngamalungisa, silungise, sibe ngamalungisa la ajonga izinto ezimbi, siyale into embi, sibe ngamalungisi, righteousness sibe yethu, nezinto esizenzayo zibe zezobulungisi, indlela esiphatha ngayo abantu. Thixo ufuna sibe ngamalungisa, senze ubulungisa, siguquke, siphile impilo yobulungisa. Verse 8 ezinye ilizwi likaThixo liza kwenza ukuthi ungathandwa nyani, bezodiasi nyani, kodwa ke likaYehova lelikaYehova. Noba singazondwa kanjani, kodwa into ithethwa nguYehova, uthethwa nguYehova. Eyoba sifunde le ncwadi kaYeremiya, akusiyimo wayikhethayo. Masiyifundeni ke, mhlawumbi ikhona into ezawusenza into yokuthi nje sijike, singabi offended lilizwi eli lelikaYehova. Sinze njani? Siguquke, sirepent, sibe ngabalungisi. Uthi Thixo sincede Yehova, sincede, sivase, silungise. Masizibone xa senza into ezirongo ebantwini, xa singenzi into zobuxoki. Athi uyabonani nikholosa ngamazwi obuxoki angancediyo. Sithanda abaprofeti bobuxoki thina, abazawuthi hayi uThixo uyanithanda, uThixo uzanenza lesi, sibe sichaza izinto ezingekhoyo. Siye ukuthetha inyani yokuthi uThixo akasifuni sone, akafuni siphathe abantu kakubi, akafuni senze izinto angazifuniyo. Uthi yini niyeba, nincinithe, nikrekreze, nifunge ngobuxoki, niqhumise noBhali. Yeyi, zizo zinto ke uYehova angazifuniyo, izizwe. Uthi akafuni sifunge ngobuxoki, sifunge sithi nje heyi into ethile nje, kanti siyaxoka all along siza kwenza exactly laa nto ebesiyifungele. Ukafuni sikrekreze, akafuni uYehova sikrekreze, akafuni sibe ngamasela, ufuna senze izinto ezijongene nayo, ezi-right. Akafuni nankuya singamntu sibe siqumisela uBhali. Uthi nilandele uThixo bambi eningabaziyo. Uthi masingalandeli oothixo ezizithixo, ezazithixo, eza-idol, ezi-idols ezi uYehova akasifuni sibe siqumisela zona. Verse 10 nize ke nime phambi kwam kule ndlu ibizwa ngegama lam, nithi nina sihlangulwe ukuze nenzeke la masikizi onke. Uthi Yehova singathi sihambe siye ezicaweni sibe sixhumisa ngokuthi sihambe ecaweni, sithi awugqiba siyoma phayana, kanti siyazazi into yokuba singaboni. Uthi masiguquke, itsho
uthi singabe siyoma ecaweni sibe sithandaza kanti sinendlela esizaziyo uba akazifuni. Uthi singabi ngabakhohlisi, ukhohlisa oko. 11 yaba ngumqolomba wezihange na emehlweni enu indlu ibizwa ngegama lam. Athi indlu yakhe masingayenzi umqolomba wezihange, singene kuyo sigwagwise ngecawe kanti asiguquke sineento ezimbi esizenzayo. Athi yabonani mna lo ndibonile, tshoyo ubonile indlela esingamthandi ngayo, indlela esona ngayo, senza kanye ezi zinto athi ethi uyehova singazenzi, ezona zona esizenza, sifunge siphinde kanti siyaxoka. Verse 12 ngokuba naye khaniye endaweni yam ebisishilo. Uthi makuyiwe eShilo, uthetha naba bantu, uyayazi aba bantu wayexelayo bona, wayethetha nabo ukuthi yiyani eShilo, apho ndalibeka khona igama lam ekuqaleni, nibone endakwenzayo kulo ngenxa yezinto ezimbi zabantu bam amaSirayeli. Isho ukuthi iShilo wayitshabalalisa, uyehova uyatshabalalisa. Nekuba nje singoni, sibe ngaboni, singeva, singaguquki, uyazichitha impilo zethu. Uthi loo building leyo yaseShilo wayichitha. Laa building laa cawe abemesithi nje sibe sigwagwisa ngecawe, sihambise singagwagwisi ngecawe kanti singaboni. Uthi kubo yiyani enobuza phayana eShilo ukuthi ndayenzani eShilo. Usho ukuthi wayidestroya ngoba abantu bakhona babengaboni, ayidestroya. Verse 13 kaloku ke ngokuba nizenzile ezo zinto zonke, utsho uyehova, ndathetha yokuni, ndathetha kwakusa ningeva, ndandithetha ningeva, ndinibiza ningasabeli. Uthi wayesibiza, uyasibiza uyehova singasabeli. Athi yenzani into ethile thenje singeva. Uthi kodwa ke ngoku xa sisoloko sisenza njalo singeva, singaguquki empilweni zethu, uzozitshabalalisa yehova. Babaxelela lapho bazawuya elithinjweni nabo. Verse 14 ndokwenza kule ndlu ibizwa ngegama lam nikholosa ngayo. Athi njena bakholosa ngendlu ecawa, bakholosa ngetembile. Balobo besithi itembile kaYehova, itembile kaYehova. Athi uzawuyenza, uzayidiliza nakule ndawo ndaninika yona nina noyihlo njengoko ndakwenzayo kwiShilo. Uthi kule nto wayeyenza iShilo uzawuyenza nangoku. Ndiyawunigxotha nisuke ebusweni bam njengoko ndabagxothayo abazalwane benu bonke, imbewu yonke yakwaEfrayimi. Akayifuni uyehova into yokuba njena sibe double-minded. Ile yoba njena sithi sihambe ecawe, sithi sikhonza uyehova, sizibone ngathi kanti emacaleni senza into ezirongo. Akafuni, uye usiwonisha. This is a warning. Thetha nathi le singayilingi sibe sithi hayi wayengathethi na. Uthetha nathi ngqo. Masilungiseni indlela zethu, masilungiseni, masibe nenguquko, masiguqukeni, asiyekeni uba offended xa kuthethwa kanje. Athi uyehova abefundisi abeprofethi xa beza nelizwi elinje ifike sibezonda, sithi iphuma kubo, aliphumi kubo. God hates sin. Asingabe sithi thini sibe sithuka abantu. Futhi ke noba singaze sibathuke, senza njani? It means nje singasifungi, siyaxoka, sifunga ubuxoki thina. Siyaxoka, siyayazi yona inyani, akhona mnye nge-end times ongayazi inyani.
masihlaleni kodwa ke funeka sazi futhi ukuthi inguquko lena ayisozuba nayo ngaphandle kothemba uYesu Kristu, ukuthi Yesu sincede ngelo gazi lakho sihlambe ilizwe lethu, sihlambe abantu bethu, Thixo yahlamba abantwana bakho kwimizi ngemizi, kwiindawo ngeendawo, abangakholwa nokholo, iindlebe nangoku ziyeva kodwa bazivalile. Nantoni na ekuthiwa ithethwa nguYehova ithethwa ngabantu bakaThixo bathunywa nguYehova, bazivalile iindlebe. Sincede Yesu, bavule iindlebe. Moya Ongcwele sithembe wena. God bless you. Siyabulela kakhulu. Kulo nyaka kufuneka ingathi njena iBhayibhile lena siyayifunda ukwenzela into yokuthi sazi into yoba izulu lithini ngathi. Singathi uYehova akathethi akaphenduli. Nale lizwi uyalithetha, nguye lo thetha nathi kanye, ufuna siguquke, siyona sona ngokucinga nangokuthetha. Akasincede uYehova, masiguquke and obedient. Obedience uYehova uyayifuna, i-righteousness uYehova uyayifuna, ubulungisa, senze ubulungisa, sibe ngamalungisa, senze ubulungisa, siguquke. God bless you. Siyabulela kakhulu.